Chciałem Was powitać na warsztatach Interbreak zorganizowanych przy współpracy programu Młodzież. Dam Wam takie ulotki dzisiaj też, jakbyście chcieli sobie zobaczyć, jakby ktoś miał taką możliwość i chciałby zorganizować podobny projekt. Można wyciągnąć fajne pieniążki z Unii Europejskiej na to. Jakby ktoś naprawdę miał taką ochotę zrobienia czegoś, ja dam ulotki, prospekty, zobaczycie, że taki projekt jest łatwy do napisania, łatwy do zrobienia. Jakby Ktoś kiedyś chciał coś zorganizować? Jasne. Mogę jeszcze książeczkę? Dużo też przewodnik, dużo pisania, dużo czytania. Jarosław Małoczek? Jest. Małgorzata Kurbanik? Jest. Bartłomiej Łabuda? Jest, super. O. Bartek przyjechał aż z daleka, z Kluczborka. Także chciało mu się, bardzo fajnie. Dzisiaj właśnie warsztaty, mamy mnóstwo takich rzeczy się odbywa na całym świecie. Ludzie przez to jak gdyby dowiadują się więcej, nie dochodzą do pewnych rzeczy sami, tylko jakby dostają to gotowe od ludzi, którzy już więcej tańczą. I to powoduje właśnie to, że ten taniec nabiera takiej czystości. Nie jesteśmy super mentorami, którzy mogą mówić, że to, co my dzisiaj tutaj powiemy, to jest 100% prawda, macie nam wierzyć na 100% i zawsze się powoływać na nas. Bierzcie zawsze na wszystko poprawkę, że my też możemy się mylić. Tak jak mówię, ciągle się uczymy, nie mamy monopolu na wiedzę, ale troszkę się o tym dowiedzieliśmy gdzieś w międzyczasie, przez te wszystkie lata, które tańczymy. Troszkę nam się udało jak gdyby przetańczyć. To, co my Wam przekazujemy, to jak gdyby nie jest wiedza ogólna o tańcu, to jest jakby nasza wizja tańca. Dlatego ja polecam wszystkim wybieranie się zawsze na różnego typu warsztaty, poznawanie ludzi różnych, bo zawsze u każdego można coś wyciągnąć dla siebie. Nie? Jedna uwaga, nie zasłaniamy sobie ucha, zawsze leci muzyka, to warto sobie postać, posłuchać jej, wczuć się trochę w nią, do przodu, można złapać dwoma rękami. I w prawo, dobra? Nie kręcimy, tylko raz w lewo, raz w prawo. Też wolno, nie trzeba się śpieszyć. Dobra? I tak. Dobra? Powyginajcie troszkę głowę do tyłu. Starajcie się zerknąć do tyłu, tam, czyli wy oglądacie okna. Starajcie zobaczyć okna. Zapamiętujcie te różne. Dobra, wystarczy. Rozluźnijcie. Poruszajcie sobie na boki. Powstrzymać. Naciągać mocno, żeby nie urywać palców, dobra? Mogą się przydać. Przeparty jest
Dzisiaj to proki, czyli bardzo ważne rzeczy, tak jak mówiłem, skoczność, równowaga, poczucie rytmu. Wychodzę z założenia, to może nie jest dobre, że taką elementarną poczucie rytmu wszyscy mniej więcej posiadają. Na podstawie tego kawałka okej. Dobra? To jest najważniejsze w tańcu oczywiście, żebyśmy my wyrażali siebie. To, co jest w nas, jaki nas jest temperament, możemy sobie luźno tańczyć, możemy go agresywnie. India Step naprawdę jest prostym ruchem, bo nie jest skomplikowany, to jest banał, ale chcę, żebyście zrozumieli, że przez ten ruch naprawdę można poznać dobrze b-boya, czy jest dobrym b-boyem, czy słabym b-boyem. To jest najbardziej podstawowy ruch i zaczynamy go, zrobimy sobie go na parę sposobów. Zaczynamy od prawej nogi, krzyżujemy, pa. Wyrównujemy, hop. To samo robimy w drugą stronę, pa. Wyrównujemy, pa. Wyrównujemy, pa. No świetnie, też sobie damy radę. Wraca Łukasz? To jest wasz styl, to jest coś, co jest was. Słuchajcie, mnie taniec jest piękny, poprzez niego można wyrazić siebie. To jest jakby jeden z najwyższych etapów, żeby móc powiedzieć swoim ciałem, co chcecie. Jeśli jesteście skromni, bądź tańczcie skromnie. Jeśli jesteście wynośni, tańczcie wynośnie. Rozumiecie, co chodzi? Musicie być, przede wszystkim musicie być sobą. Prawa, blok, lewa, blok, prawa. Słuchajcie mnie. To jest bar. Dwa. Jak będziemy mieć szklankę na głowie i jedźmy niski bar. Rzucam krzyż. Jeszcze raz. Krzyż, złączyć, z drugiej wyrzucić. Musicie to czuć. Krzyż, złączyć, z drugiej. Prosta sprawa. Ok? Próbujemy? Troszkę trudniej. Krok. Obrót. Krok. Obrót.